seh. Pathian ai pemi hmai ah nan bia nan bia kan min cu sinak dah ti lo kan tum hin hna seh. Pathian nih fawn nih an si caah minung dawtnak in nung u. Pathian nih an cung a mithmai cu tlangter ko seh. Leng le van lakah tifang bangin a thimi nan si kha philh hlah u law sengkawlmi fale hna he chungkhar le thinglang rualchan hna he duh in cuai le i zuam u. Thluachuah le lungrual nan sinah van ruah bang sur seh. Pathian hmai le minung hmai ah nan bia kan bia. Zeizong Pathian thangṭhat si ko seh. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si Vawlei a dawcang pa kha an pek. Vawlei a dawcang Sual ngaihthiamnak caah nunnak kha a sian. Mi kan caah nunnak kutka a hung cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Maw khamhnak a zulmi kip sin i Pathian biaknak lungtak in a zulmi misual Khrih nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmuh colh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu thangṭhat u. Zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sa. Sihmanhseh Jesuh kan hmuh te tikah cun Khuaruahhar in lawmhnak sang cu a si lo. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu thangṭhat u. Zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Kan caan kan rak thawk hna lai i kan caan sining te kha ka hin ka vun chim ta lai. Keimah nih thiarpar a thiam in ka ṭuan lai. Baibal ka rel lai i hramthawk thlak cam beh te lai. Cu dih cun kan zapi tein kan dir lai i 358 kha kan sa hna lai. Hi in chungkhar biachimnak si lai i nu lei nih bia an chim hmasa lai. A dih in pa lei nih bia an chim lai i cu dih cun chungkhar caah hika hin Reverend Lu Sui nih thla kan campiak te lai. Cun a dih in solo kan rak ngai hna lai. Cu solo a dih in phungchim Baibal rel thawngṭha chim Baibal rel a si lai i Reverend Siang Hup nih Baibal a hun rel dih in hikan kan nu le sin in hlaremh kan ngai lai. Cu hlaremh ngaih dih in thawngṭha chimnak caan a si lai i cu dih in tirawl caah Pastor Khin Maung Min nih thla a kan campiak te lai. Cu dih thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i Thawngṭha chimtu thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kaan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan Pathian, tuni nikhua na kan serpiakmi chungah Bawipa lawmhnak ni caan hmang kho dingin caanṭha na kan serpiak i kan i lawm. Atu ah kum thawng te chungkhar Bawipa nangmah nih na funhtonh he a nu le pa cu atu Laimi nih kan ngeihmi arsa thah timi Bawipa kan hung tuah ṭhan i hi kan caan chungah hin nangmah nih kan telpi law Tuah nangmah thangṭhatnak caan te caan tawite kan hun hmang ṭhan lai i kan hramthawk a lai dongh tiang nang tu nih Thlarau Thianghlim in lam na kan hruai ko tiin kan sining kan caan zeizong vialte na kut thiang a bu in na Fapa Jesuh Khrih min he thla kan cam ko Pathian. Amen. Kan za Ka lungchung ah um Jesuh ceunak caah Lawmhnak kha ka lungchung ah um Jesuh ceunak Ceunak ni ah ceu lo ka lungchung ah um. Ceunak ni ah ceu ka lungchung ah um. Holh in ka chim khawh lo. Jesuh nih a theih lo. Thingram Van hai lawmhnak caan a tlung bang lawmhnak caan a tlung. Thangṭhat atu le hmailei thluachuah caan. Jesuh ceunak a lang. ka vun chim tikah hin a khuaruah a harmi le a thei lomi zong kha nan um lai caah zei va si poah kan ka vun chim ko lai i tuchun caan ah hi bantukin arsa le thlacamnak hmun ah a rak chuak khomi kan zapi te cungah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah hi biakinn a kan hlantu Kharthung Khrihfabu le Khrihfa upa pastor te an dihlak cung zongah i an kha ka vun chim duh. Cun atu i arsa a kan thahmi hna innchungkhar kong he a thei lomi kan tam deuh lai caah khualei in a rak tlungmi hei ti le sang dang zong in a rami tete nan um caah khan atu i arsa kan thahmi an nu le an pa hi an thi cang i Pu Thu Le le Pi Hniar Tawi an si. Hi cu hna nih cun fa an ngeihmi hna hi pa pahnih le nu pathum an si. I upa bik ah Ceu Or a si i amah cu naite October thla khan a kan liam tak cang. I cu nih cu Fapa pahnih le fanu pali a ngeih hna i fapa pahnih zong an kan dirtak cang. Cun a pahnihnak ah changtu hi Pi Ni Men a si i amah cu Tawksang nu ti si. I hei cu a fale hi pa pali le nu pahnih an si. Cu a vun changtu ah Pi Far Chin a si i a fale hi pa pathum le nu pakhat an si. Ngun Hlei Thang nu ti si. Cu a vun changtu ahcun Ral Thang timi a si i cu Ral Thang zong cu hmasa deuh ah a nupi a ngeihmi he fa pathum an ngei. Fapa pakhat le fanu pahnih an ngei. An i ṭhen i cu hnuah nupi dang a ngei i fapa pakhat le fanu pakhat te an ngei hna. Cu a vun chang ahcun atu i aa thatmi Charmeng hi a si i A fa pahnih an ngei i upa deuh ah Tum Thawng Cung a si i ngakchia deuh ah nu a si i Rosie Hui Len Mawn ti an si. Hi a cu hna caah cun atu caan ah thlacam ca kan duhmi cu hika miphun dang ram ah an um tikah an fale zong cu fimnak an cawn lio a si. Hawi sinah tlawngvai mi a si hika ram ah cun nu le pa he hmunkhat te umnak caan hi a tlawm. Cu tikah an minung hawi hmuhmi le theihmi sinah an pial sual nakhnga lo zong kha an ṭa te caah thlacam cah kan duh. Thar in nan ṭhan i nu le pa le cingla bochan i bochanmi an nu le fapa an si nakhnga lo kha kan cawnpiak awk kan duh. Cun khika a nu le pa zong cu an ṭuan an ṭuannak cungah Pathian ṭihzah bu in a ṭuan a kawl i thluachuah a dongmi le chungkhar a rak theih khotu Hika lei ah Laimi zong ah umvang le chungkhat le cingla ruahchan vialte a kan ti khotu le a kan zohkhenh khotu an si nakhnga ding kha thluachuah kan halpiak hna u ti kha kan duh i kan kan thluachuah he tu kan thluachuah he kan kan halpiak hna ti kha kan duh i cu kan chim kho bak si seh. Sile caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Bantukin Baibal nih a kan timi cu minung nih khua cun khan ko lai, sihmanhsehlaw donghnak va ngeitu cu Bawipa a si tiah a ti bantuk tein minung nih khua kan khan i saduh kan thahmi cu nihin ni ah Pathian nih tlam a tlinter i hi bantukin hmunkhat te thlacamnak program le puai hna kan tuah khawhmi hi Bawipa dawtnak si caah kan i lawm tuk hringhran. Cun a hleikhun in innpa chakthlang khuami sangchung sangleng hmunkip kakip ummi a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ta ka duhmi si. Cun anmah zuat i ummi Tumthawngmi le pa zong nih lawmhnak bia te rak kan chimpiak ko law tiah an ti i anmah nih ca an ṭialmi te a um i mah te zong cu ka rak rel chih lai. Anmah cakuat te kha ka vun rel ta lai. A hmasa bik ah arsa thah khawhnak ding in damnak le thluachuah a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni a tlamtlin khawhnak ding caah Kaphnih chungkhar u le nau, ni le far, kawi le maw, pi le pu, nu le pa, innpa chakthlang, khua le khuapa, khuanu, khuapa, pastor vialte nan retheihnak cungah kan i lawm tuk. Nan retheihnak cungah kanmah nih cun kan in cham kho hna lai lo. Pathian tu nih in theihpiak hna in thluachuah in pe ko hna seh. Kannih nupa hi thonghnih le kumhnih ah chungkhar kan derh. Pathian nih thluachuah a kan pekmi fapa Tum Thawng Cung le fanu Rosie Hoi Len Mawi Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi an si. An sianginn kainak caah le nu le pa caah, Khrihfabu caah, khuami caah, miphun caah a thlum almi zumh awk tlakmi an si khawhnak ding caah thla rak kan campiak ko u. A donghnak bik ah Hi puai a tlamtlin khawhnak ding ah kaphnih chungkhar ruahnak thazaang chaw le va in a kan bawmtu nan dihlak hika hmun in upat kan in pek hna. Tuchun ni ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe ko, in pe ko hna seh. Amen. Pu Thla Cung Hnin le a chungkhar ti hi anmah lei nih lawmhnak vialte an rak chim ve mi a si. Cu he pehtlai in nihin ni ah a hleikhun tein amah Tum Thawng nu cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Zeicahtiah nihin ni tiang kum 20 leng arsa i thah kho lo le sunglawi ngai in puai i tuah khawh lo bu tein a kan ruahthiam i a kan dawt i fanu fapa a kan hrinpiak i a kan dawtnak kan khuaruahnak cungah kan i lawm tuk ti kha Tum Thawng nu cung hrimhrim ah kan i lawm. Cun an fale Tum Thawng le Rosi cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun nihin ni ah hi bantuk tein kan nu le hna zong nih hla hna vun kan remhpiak. Cun cerchin zong solo hna vun kan sakpiak khawh tikah hin a cungah kan i lawm tuk i hi bantukin pastor te si hna seh. Cun Khrihfabu, Carson Khrihfabu, pastor te, Khrihfa upa, chungtel vialte cungah innka kaupi in kan onpiak i hi bantukin caan nan kan hmanter i hmunhma nan kan hlanhmi nan kan sersiam piakmi cung zong ah hin kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia Carson Khrihfabu cungah chimchih ka vun duhmi si. A hlei khun in nihin ni a cawlcangmi, a retheimi, a chumchuangmi nan dihlak cung zong kan i lawm tuk ee ti kha lawmhnak bia kan chim khawh tawk siseh tampi lunglawmhnak kan nei. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat ko seh. Pu Tawk Lian Sang nih chimmi kha a tling hringhran. Hun dir ta ka duh ve zaangfah kan nawl hna. Tawite ka chim lai. Chim cang bantuk kan nih unau rual hi nu chungkhat chungchuak pakua kan si i ti tiang te kha a vun chim i van peh awkah aa tlak ko rua tiah ka ruah. Kannih hi minung thisa thawhkehnak cun ka nu ah pek ka pa ah pek khuafo i khuasami khuafo khuami kan si. Sihmanhsehlaw thawngkhat zakua sawmruk le kum sarih December thla ah hin keimah hi ka chuak i ka chuah ah hin khuathar ram chung pil khua khua kan sa cang. Ka dang nau le vialte ha ka chuak an si. Thantlang peng ka um tikah nangmah hal pa hi ti an ka ti Halkha ka um tikah nangmah khuafu pa hi nan ka ti fawn i kei hi khuathih lei ka si i cucaah cun kan sining te kha van chim ka duhmi si i ka pa hi nun pawcawmnak caah Pilva khua ah lam labour te a ṭuan i cuti te cun khua a rak kan sakpi i cikcik mang ai tein harsa tein cu lio caan cun ka pa thla rak cam i ka latuhui chia te hi darkhing a rak thlai i paran ah hin caan phio phung an rak tum i atu ah kan nunpi rihmi bosang ummi kan nu kan pi pi kawi tete hna pawl le te ah khin Bawipa thangṭhatnak an rak neih ah hin Dodaltu hi min chikthang rel loin voi zatpi hi an si natein nihin ni ka ruahpiak tik hna an caah hin ka zaang an fak. Cuticun ka pa nih Pialva Khrihfabu a kan riahpi i kan hung ṭhang rian i cuticun kan hong curzat tiang hmunkhat ah khua kan sa hna nain atu hi hmundang ka dang ah khua kan sa i a luan ciami kum ah ka pa Mong Hnem pa nih Zamawng ra tuah bia kan hal tuah lai tiah khan hruainu rak phak dawr ah a ka ti i zei hen ma cun na va ruah na va ruah i khuafo cun na va khiar a ka ti. Aw ka pa Mang Hlen pa Kawlphung thluk ahcun sifah lei ahcun an chuahnak khua an phan tiah pei phungthluk ah um cu i khuafo ka kalnak cu mah cu si ko tiah ka ti. Kei hi upa bik pa ka si. Keimah u ding an ti un thuai he um ve i kei hi khuafo khua cun khua ka va sa i atu zong hi hi ka nau le Arsa thlacamnak puai hi nizan ti ni kha ka rak phan i Khuafo khua ah ṭhutdir um in ka um i Khuafo khua khua ka sa. Pathian rian tlingtak lo bu in kum 20 le kum ruk ka ṭuan. Khuafo khua ah khan saspa tuah in ka um. Keimah ka min cu Reverend Zomong ka si i ka biaknak cu Missionary Church BMC ti kha a si. Cun kanmah a rual lakah hin kan keimah ka chang Pi Dawt Men kan ti lunglei ah um i tu hi khika dah na um ve. Zaangfah tein rak dir tuah seh law ti. Cung nung nu Pi Dawt Men kan timi hi keimah ka chang si i ani hi lunglei khua a um. Hin a ṭa le arsa tha hi bantuk thlacam piaknak ruah te a rak tlung ve. Mah chunglei kap zong na cungah kan i lawm hringhran. Cule cu vun kan chang ahcun tunai i hika i Pu Tawk Len Sang a hung dirmi kha a si i ani Hakha khuasa a si. Cuka i a vun chang ahcun Pi Bawi Hliang kan ti tu hi zuk lei ah innchungkhar khar hna he an um ve. Cuka i a vun chang ahcun Mah he Lily ti biak li kan ti i a um ve ma tu hi ka te kan rak dir le sen te khi ka te khin a thei cung nu te ti biak li khi se cule a vun chang ah khan pi zanem kan ti khoi ka da um ve la tu hi a ve tu kan lang lo um ma cu rak dir ve se o ka um ve te ani hi si ve cun a hniang bik ah khan pu that Mei cu atu i tumthawh pa kan timi Pu Thla Cung Hnin cu si. Cucu nu chungkhat chung pa ci ruang chung chuak kan si i kan naupa Luak Uk a um ve, Zuat le a um ve, hmun dangdang cio ah kan um. Ti te kha kanmah chung kong kha chim ding dang um lo na tein cuticun kan dirhmun te a si ti ti te kha hun chim ta ka duhmi te a si ve ti kha ka van dirpi chan si ka biadonghnak ah patok le sang le chim cang bang nain keimah ka chuahpi ka nau kong ka chim ti lai lo. Kan nu a simi Tumthawng nu a meng cungah hin kan i lawm chungkhur khar dihlak in zeicahtiah ngakṭah buangro kan si i hi Pu Thla Cung he an i ṭhitumnak in a u le vialte hringtu kan nu a zohkhenhnak ah fapa pakhat fanu pakhat an nei i cu hna zohkhenhnak ah le an khuasak tintuknak ah ka ruah tikah phungtluk donghnak chungah nu ṭha tampi an um nain ka nu nangmah nih na hleih hna a ti bangin kannih unau rual Chukkhur caah cun nu ṭha khun a si ko lo maw ti hi ka ruah i hi innchungkhur khar hna cungah le hi kan nu a simi Tumthawng nu cungah hi Pathian thluachuah bangmal tlung hram ko seh law ti kha biadonghnak te khan van chim ta ka duhmi si. Kai lawm. Bawipa a kan dawtu kan biakmi kan Pathian. Nihin ni hi kan caah sunglawi thlu ko. Lam na kan hruainak, na kan dawt, na kan zaangfahnak cungah kan i lawm. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Laimi hna kan sining kan thluachuah. Kan hmunhma na nganter, na kauhter. Bawipa kan Pathian, vawlei ramkip na kan phakter. Bantukin nihin ni zongah aa na dawtmi na fale hna innchungkhar khar kum thong chung nu le pa nih Laimi kan sinak kan phung kan lam he cun nu le pa i dawtnak pi le pu sinah dawtnak ser in dawtnak langhter in upat hmaizahnak langhter in Tein an nun ding tein kar hlan zia a thiammi an si i nulepa lunglawmhtertu, thanglawmhtertu sang le veng Khrihfabu caah thluachuah kengtu fanu fapa an sinak lai nangmah nih fimchim cawnpiak lamhruai hna law van thluachuah leidih suah za he Bawipa nangmah nih kar hlangpi ko hna tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Bawipa kan Pathian cu bantuk tein nihin ni ah Kaphnih chungkhar nih an tuanbia sining an chim bantukin le an chim hlan in nangmah nih na hngalh i khua le sang le veng zong nih kan hngalhmi hna an si. Miṭha an si, mitluang an si, nunnem chungkhar an si. Bawipa kan Pathian miṭha mi hna sinah na pek tawnmi hna hi caan ahcun harnak theih temtuarnak um ve hmanhsehlaw cu mipin te ahcun miṭha hna hi philh bal hna lo i Bawipa nangmah mithmai kawlmi hna in thlahthlam bal hna lo i nangmah nih na dawt hna na anmah zong nih in dawt ve na theitlai muisam cu nihin ni ah hi chungkhar vialte hna sinah hin mifai tein kan hmuh khawhmi kan ruah tikah Bawipa ṭha tukmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk bangin thiang kan in thangṭhat. Atu hnu zong in hmailei caan ah hi chungkhar kaphnih chungkhar vialte hna hi Bawipa kan Pathian sang le veng le miphun nih bochan hngatchanmi chungkhar an si khawh chin lengmang i cuticun an tu an fale vialte hna kakip hmunkip i ummi ramchung ramleng ummi vialte hna zong nih nangmah sinin a rami van thluachuah lei thluachuah za an tinco i cu bantuk tein sang le veng zong nih tincomi nuhmei ngakṭah ca tiang an luang liammi thluachuah a tincomi an sinak lai Bawipa Pathian nang nih na van innka kaupi an piak hna law na dawtnak kut cu ngan pin in sak piak chin ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cuticun nihin ni ah Dahin rian tampi kaltak in dawtu vialte hna, lawmhpitu hna, zampitu vialte hna zong an herh ning bantukin nangmah nih lei thluachuah van thluachuah he lamhruai cio hna law thluachuah bang na run sawmh cio ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni lunglawmh thanuamnak kan i hrawm bantuk tein ramhnih chungkhar zong nih atu dong lo cat lo tein lunglawmh thanuamnak aa hrawm khomi an si i bantukin Tung Thawng Cung nu le pa le an fale te hna he chungkhar dihlak in an nun chung Bawipa rawkral lo tein him tein tuang tein nunnak kar an hlan chin lengmang i cu bantuk tein lunglawmh thanuamnak caan ah hrawm kho zungzal mi an sinak lai nangmah nih dirkamh hna le ṭhawnnak pe hna na chingchiah zungzal ko hna tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Yeah. Hebru ngan 13 a hme 15. Cucaah Pathian cu thangṭhat Cu thangṭhatnak cu Jesuh men kan ral in kan phuan kha a si. Cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si. Rak nolh rih lai. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si. Cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si. Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Duhnak in dawtnak nan biakammi cu a zungzal in fehter u. Thawchuah le ruah nih nan sinin bangin tlang ko seh. Pathian hmailei minung hmaiah nan bia nan biakammi cu thihnak ah ti lo kan tum in hna seh. Pathian nih fawn nih an si caah minung dawtnak in nung u. Pathian nih an cung a mithmai cu tlangter ko seh. Leng le vantampi lakah tifang bangin a thimi nan si kha. Philh hlah u law, sinpawt zawimi fale hna he. Chungkhar le thinglang ruahchannak he duh in cuai le i zuam u. Thawchuah le lungrual nan sinah van ruah bang sur seh. Pathian hmai le minung hmaiah nan bia kan biakammi cu thihnak ah ti lo kan um in hna seh. Pathian nih fawn an si caah minung dawtnak in nung u. Pathian nih nan cung a mithmai cu tlangter ko seh. Pathian nih fonhmi nan si caah pakhat nan si kha philh hlah u. Tiin Cathiang nih pumkhat sinak an hmuhsak hna. Thinhun le herhhai nan tun sual ti zongah nan palhnak ngaithiam u. Vancung muithlam in innchungkhar nuam si zuam u. Pathian hmai le minung hmaiah nan bia nan biakammi cu thihnak dah ti lo nan lung in hlah seh. Pathian nih fawn ti an si caah minung dawtnak in nung u. Pathian nih a cung a mithmai cu tlangter ko seh. Vawlei i kan nunnak ca dingah kan va umnak ding, kan khuasaknak ding, kan saduhthah mi te a tlin khawhnak ca dingah khan hika hin hi Baibal cacang nih a ra lai nikhua kha kan cuan ti ahcun cu kan hei co dingmi kan saduhthah a simi kan co khawhnak ding le kan um khawhnak ca ding kha a chim duhnak te kha a si tiah a ti. Cucaah nihin ni caan ah dawtmi nu le pa hna zumtu kan sinak ah Laimi kan sinak ah phung te kan ngei. Kanmah kan phung kan lam te kha kan zulh kan phung a simi te hi kan tuahmi a si. Cu kan phung kan lam le kan zulhmi le kan tuahmi ruangah Pathian kan thangṭhatnak ah hin thazaang a kan pek i zumtu kan sinak ah hin zumhnak lei zongah a kan ṭhentertu a si awk kha kannih kan Laimi kan sining kan phung nih hin cucu lam a kan hmuhsakmi te kha a si. Cucaah hika i a hun chimmi te a ra laimi khuatu kha kan cuan a timi innchungkhar kha nih an va ton dingmi, an va co dingmi, an va tin dingmi te kha nihin ah hin kan ruat hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Cucu hi vawlei ah hin kan caah a hmunmi khua a um lo a timi nih zeidah hei sawh rih ti a si ahcun Jerusalem kha a hei sawh chih. Jerusalem khua cun Pathian kha bia an thangṭhat tikah Pathian nih bia a kamhmi hna cucu nan tuah lai kha si lai, nan ka thangṭhat tikah cutin khatin si lai tiah Pathian nih a kamhmi hna ning khan Pathian kha an thangṭhat i cucu nihin ah kan tuah kan sermi Laimi kan sinak hi kan tuah kan sermi kan phung aa sathah hei ti bantuk a phunphun i ṭhitumnak lei ah a si i arsa kan thahmi le atu bantukin chaw kan i manmi te hna arsa kan i thahmi te hna pawl hi ṭhitumnak lei kan tuahmi kha a si. Biaknak lei kan tuahmi thil zong tampi ve rih. Luhmuhzi lei kan tuahmi thil zong kha tampi a um i kha vialte hna kan tuahmi kha Jerusalem nih Pathian an thangṭhat tikah biakamnak he biahrennak he an rak thangṭhat bantuk kha a si. Cucaah nihin hi a hmun lomi nihin ah a hmun kan caah zungzal a hmunmi khua a um lo a ti tikah Jerusalem kha a chim duhmi si tiah Baibal nih hin a kan cawnpiakmi si. Nihin hi kai tiah kan tuahmi kan phung kan lam vialte hna hi minung nih kan ngeihmi phung an si ko nain hi nakin a biapi deuhmi thil a um rih. Hi nakin a ṭha deuhmi thil a um rih ti kha hika nih hin a kan cawnpiak duhmi a si ti kha chim ka duh. Hi nakin a ṭha deuhmi cu a ra laimi khua kha kan hei cuan i kan co dingmi a ra laimi kan kan cuanhmi hi zeidah a si ti kha nihin ah fakpi in kan ruah dingah ka duhmi a si. Minung khuasak tintuknak hmanh ah kan va pem ding ahcun kan duhnak khua te kan i thim i kan va pem tikah innchungkhar pakhat kan sinak le kan nunnak ca ding ah hin Pathian aa tel lonak hnangamnak a um lonak Cun innchungkhar kha kan si tik zong nu le va an kan um i Pathian nih fa te le fa a kan pek i nu le va i daw loin fale cung zongah dawtnak ngei loin duh paoh i mah le sarem ning cio paoh i khuasak tintuk hi kan i thim dingmi cu a si hrim hrim lai lo. Cucaah kan hei cuanhmi khua cu innchungkhar nih kan ṭhut kan to ning ding le kan nun ning dingah kan hei thim dingmi khua kan hei cuanhmi cu Pathian ṭihzah tein um i Bawipa dawtnak a thuh zia le a ṭhat zia a kauh zia kha kan innchungkhar kha pumpuluk nih kan theih i kan teh i kan i nunpi i daw tein i lungrual tein lunglawm thanuam tein innchungkhar khar kan nunnak kan lamthluan ah kan i thim dingmi a si. Cucu Khrihfa innchungkhar khar i kan i thim awk cu a si. Cucaah nihin i kan tuahmi thil hna zong hi innchungkhar khar nu le va kan i tonnak ah kan Laiphung nih ai ti te ni ti te hin siseh tiah kan timi phung nih kan ngeihmi te kha kan tuahmi te a si. Hi a pin lei ah hin i dawtnak i rem tein lungrual tein i dawh tein khuasak tintuk ṭi hi a si deuh ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi chungin vun chim ka duhmi a si. Cucaah Jerusalem khuachung i Pathian an thangṭhat tikah hin saram an thah i saram thisen in rai an thawi. Cuticun Pathian thangṭhatnak kha an rak tuah tawn. Nihin ah cu saram thisen nakin a biapi deuhmi kan tuah awk a simi zumtu nih kan tuah awk, kan hrelh lo awk, kan philh lo awk, kan i nunpi hrimhrim ding a simi cu saram thisen i rai an rak thawi bantuk si loin amah Pathian thangṭhattu kha a si. Cu nakin saram thisen in rai an thawimi nakin a biapi deuhmi cu Pathian thangṭhat le Pathian nih a kan dawtnak cungah amah thangṭhat kha upatnak pek kha a si. Cucaah nihin i kan dawtmi innchungkhar khar hna zong nih kan miphun sining tein arsa thahnak le thlacamnak te kan tuah tikah kan i nunpi awk a simi te cu Pathian thangṭhattu hi Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak, Pathian a sunpar a lianngannak innchungkhar khar i a theipar kan zuntu dingtu hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si deuh ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah Baibal ca i kan hun relmi ah khan cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si a ti. Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si. Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si tiah a ti. Jesuh min kan kaa in kan phuan kha Pathian kan thangṭhat cu a si tiah a ti. Biachia, biakha, biaṭhalo, entainak pawl bia vialte hi innchungkhar khar ah kan khuasak kan tintuknak ah kan chim awk si lo. Biachia kha aa timi kha nan theih tawn hna lai, nan hmuh tawn pah ko hna lai. An i nuam ma nuam lo timi cu nan theih ko lai, anmah zong nan theih ko lai. Sihmanhsehlaw kan hmurka ka in a chuakmi cu Pathian thangṭhatnak kha a si awk a si. Pathian a ṭhatnak, Pathian nih a kan dawtnak chim le phuantu kha kan hmurka khan a chuakmi kha a si awk kha a si deuh ti kha chim ka duh. Cucaah hmurka in Pathian thangṭhat a timi nih hin Hosea chungah khan a hi kan chimhmi a um i Bawipa sinah cun kir law hihi na thlacamnak siter ko. Kan sualnak vialte cu kan ngaithiam law kan thlacamnak cu kan ngaihpiak tuah. Cun kannih nih bia kan kam cang bantukin kei thangṭhat lai, tiah a ti. kan nih bia kei kam cang bantukin kei thangṭhat lai tiah a ti. I kan biakamnak cu Pathian sin i thlacamnak ah Bawipa thangṭhat kha a kan fialmi kha a si caah nihin ah hin zumtu innchungkhar kha kan Laiphung zong in dotla sinak ah kan tuahmi thil vialte hna hi Khrihfa innchungkhar kha kan sinak zong hin dotlami kan si awk kha a si. Cucu Pathian sinah thla kan cam tikah maw Bawipa ka in thangṭhat lai kan ti tikah Bawipa kan sualnak in vialte hi kan ngaithiam law kan thlacamnak cu kan ngaihpiak tuah. Cun kannih nih nangmah sinah kan i kammi ka hin pek lai tiah kan i kammi thangṭhatnak cu kan tuah lai, nangmah kha kei thangṭhat lai ti kha Hosea nih a langhter bantukin Bawipa a thangṭhatmi, Pathian a ṭihmi innchungkhar khar si ding kha nihin i kan tuahmi nih a hrinmi, a chuahpimi a si awk a si. Nihin i kan tuahmi nih a theitlai cu Pathian thangṭhat kha a si awk a si ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian mi Pathian fa kan sinak thawngin ṭhawnnak hi kan hmuh awk si. Innchungkhar kha dihlak Pathian he i pehtlaihnak thawngin thazaang ṭhawnnak, innchungkhar kha hnangamnak taktak, daihnak taktak, innchungkhar kha lunglawmhnak taktak kha an tin an co ding, kan tin kan co ding mi kha a si. A thazaang ṭhawnnak cu Pathian naih tein a hawikomhnak ruangah a chuakmi a si tiah Genesis a ngan 17 chungah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah thazaang ṭhawnnak kan timi cu Pathian he i naih tein kan hawikomhnak ruangah a chuakmi a si tiah a ti. Abraham nih Pathian he i naih tein an hawikom i cu Pathian he i naih tein an hawikomhnak ruangah Pathian nih zeitindah ti na nun chung vialte hi ka nawl hi ngai hna law soi awk zeihmanh um lo tein um tuah tiah a ti. Cuticun Pathian nawl ngai tein Abraham cu um tikah Pathian he an i naihnak le Pathian nawl ngai tein a umnak ruangah khan an i pehtlaihnak ruang khan a thazaang kha a ṭhawnter. Pathian nih a hmanmi a sinak a si ti kha Baibal ca nih a kan chimhmi a si. Cucaah nihin ah dawtmi innchungkhar khar cun kanmah hika hmun a rami kan dihlak kan pumpak nunnak zong ah hin Pathian he i naih tein i naih tein kan um ahcun Pathian nawl kan ngaih i Pathian he i naih tein kan um ahcun kan thazaang kha a ṭhawnter lai. Kan thazaang kha a fehter lai. Cucaah nihin ah zei thil kan tuah hmanh ah zei bantuk ni le caan kan phak hmanh ah Bawipa he i naih tein um khawh i zuam hna usih. Innchungkhar kha hrimhrim in Bawipa he kan i naih i Bawipa he kan i komh i Bawipa nih tuah u a timi, Bawipa nih ka nawl ngai u a timi, Bawipa nawl a ngaimi innchungkhar khar kan si ding kha nihin ah hin chim ka duhmi a si. Nihin i kan miphun sinak kan tuahmi vialte chungah hin phungtlinnak a si, a ṭha ko. Phungtling tein phungtlinnak te a si. Laimi kan sinak hi kan phungtlinnak a si. Cu chungah ṭhawnnak um maw ti um lo. Jesuh Khrih ah Pathian ah a um. Cucaah a ra laimi khua kan cuan tiah a ti bantukin a um ciami khua cu Jerusalem khuapi a si. Cu Jerusalem khua chungah cu Pathian an thangṭhat ko nain a hmun dingmi khua hi kan ca hin um lo, a ra laimi kan khua kha kan cuan a ti tikah kan tin kan co dingmi lai nihin ah Pathian he kan i naihniamnak in Pathian kan ṭihzah kan upat i Pathian kan duh Pathian kan dawtnak thawngin kan innchungkhar khar ah a tlung dingmi dawtnak kan innchungkhar khar ah a tlung dingmi thluachuahnak vialte cuan in Bawipa ṭihzah upat pat bu tein innchungkhar khar khua kan sak i zumtu innchungkhar khar ṭha kan si khawhnak ca dingah Bawipa nih lam kan hruai ko seh ti kha nihin ah hin chim ka duhmi a si. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Saupi ka la lai lo nihin ah hin lawmhnak bia ka chim lo ahcun a tho kho ding khi ka si ti lo ruangah khan kan in zak ngai ko na te khan zei si khom ah vun i hnek ko ning ka ti ruangah khan ka vun dir ta mi si. Pa ning vun chim cang ko na te khan a tlamtling lo ti si lo khan keimah private hrimhrim khan ta lawmh tuknak kha vun chim ta ve kha ka duh ka vun duh caah si. Nihin ni chun ah hin lawmhnak hi a tam hringhran. Chaklei thlanglei in a kan pumtu a meng le cungbawi zong cung zongah kan i lawm i cucun Carson Hall hrimhrim le Carson biakinn hrimhrim hi nu le pa si ding ah hin nan rak tling tuk hringhran ti kha vun chim ka duh. Nu le pa si ding ah hin nan rak tling tuk hringhran. A meng zong cungbawi zong rak chimnak thlak hlan ah hin hika biakinn zongah khin an va ra maw ra lo maw kei cu ka theih bang in hika le khuasa deuh mi ka si tikah khan sinatein hika hmun i an vun hlat tik hna hin hika hin kan pastor te si hna seh Khrihfa upa si hna seh ṭuanvo ngeitu dihlak in Carson Baptist Church hrimhrim hi kan chiat kan ṭhat ah hi ti hna nak hna hrimhrim in an rak si i hna hi a vun ngam ning le kan i lawmhnak hi chim lo awk ṭha lo khin keimah kha ka thinlung ah khin um i ka vun chim ta ve bia a si. Nu nih nan vun ka ti ko hna natein zeidang si lo caah lawmhnak na chim si ko caah hin vun ka theihthiam piak u law. A zeikhom hmanh a sia tak te chung kha bantuk in a men te le kanmah zong ngakṭah sifak te hi tete hin aa tongmi kan si tikah hi ni chun ah hin a men zong hi kan ti tawnmi cu kan hnu le vei hna cu Cungbawi zong nih timi cu kha a khau le cawk kan hrawm i video call in kan i chawn hna i kha cu hlan cu na si taktak ka si rih lo i tu hi na si taktak kan kai hna lai a kan ti. Cakau khin kan hei ti hna. A meng zong hi kan no a rak simi hi kan nih unau rual hi kan van ṭha hrimhrim. Aa tong ding te hi kan rak i tong ti hi ka ruah tawnmi si. Nihin ni chun caan ah hin chaklei thlanglei in u le nau vialte lam tampi in a rami dawtu vialte hna cungah hin lawmhnak ka chim lo ti cu ka um kho hrimhrim lo. Nizan ti ni khan khua ka vun ṭhat lo pah tikah khan ei zeidang mi hi dawtu tete zong kan um ti lai lo ti ka vun ruah tikah khin zeihmanh nang nih na thei lo dai te khan um ko khuan hal hna lai ka chuak te ko lai an hei ka ti i kan mitthli fak ka piah tlak lio caan zong ah khan a kan dawttu cu hika hin u le nau chu le nau rual le chan nan si dih i nihin ni chun caan hi bantuk in lawmhnak kan vun kan tlang tik zong ah khan a meng cung bawi nih hin zeizat zong hi arsa zong hin that ko hna seh zeizat zong hi sia le caw zong hin that ko hna seh law hika cu nan nu le pa le u le nau le pastor le Khrihfa upa lo le chak lo hin a zeihmanh khi a tlamtling dingmi si lo ruangah khan nihin ni chung caan hin a tlamtling tertu le hi vialte kan mitthli fak pi kan tlak lo zong i a kan ventu lawmhnak kan ton ṭhan zong i a kan lawmhpitu sinah hin lawmhnak bia vun chim ta lo hi cu a si bak in a si kho lo ti kan ka vun ruah ruangah khan kan tla le nih an vun chim cang ko na te khan vun ka theithiam ta law ka ti ka vun dirnak si ni chung caan ah hin Carson Baptist Church timi hi i hngahnak tlak bak in an rak si. Kan kan lu kan ban kan chiat kan ṭhat i a kan duhdawtu taktak hi cu Carson upa Hika hin kan sayate, hruaitu te, Khrihfa upa, member dihlak hi nan rak sinak kha nihin ni chung caan hi ka vun i fian tuk tikah khan lamhlat tam ngai a rami u le nau vialte cung zongah lamnak tampi kan ngei. A bik in Carson church hrimhrim cungah hin tam tuk in lawmhnak ka nei timi te kha si ko seh tampi ka lawm. Kan piak lai i a dih in kan zapi kan dir hna lai. Thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i phungchimtu thluachuah peknak in kan caan kan dongh te lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, nangmah ka in thangṭhat dih hnuah Bawipa, innchungkhar hna sinin a chuakmi zanriah tirawl zong aa hrawm ding kan si. Bawipa nang nih kan hmanpi ko. Kan nunnak kan tungmertu tirawl ah khua kan chuah hram ko tiin thla kan cam. A tang kan nunnak le kan zong vialte nang kut thiang buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi Pathian. Amen. Nihin cu caan ah innchungkhar kha hmunkhat te khuasak tinak chungin lunglawmhnak le thlacamnak ah tuah i Lai miphun sining tein arsa thahnak a tuahmi hna Pu Thla Cung Him le innchungkhar kha nan nan dihlak cungah le Bantukin thlacamnak hmun ah Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rami rualchan vialte le hawikom dawt vialte nan nan dihlak cungah hin a kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih a rian le kan Pa Pathian a dawtnak Thiang Thlarau lampi umpinak cu atu na zungzal tiang bang lo hmun camcin ko seh. Amen.